Jadi angka tu tahu mas sempajan na sabab mitau tamaranaka. Yana tiasap orang yang beribadah itu karena takut. Tapi angka tu tahu mas sempajan na sabab macinna tama suruga. Itu orang yang berharap. Angka tu tahu mas sempajan demetona na nawai suruga si neraka apa makanya ro suruga anu na pancaji po Allah taala. Suruga neraka anu na pancaji mana? Hadiah miaro. Iya ko malak dak mo ko mapuji la ko po Allah taala. Nalekko ya rumah cinnanya. Yana riasa bab mahabbah. Lihat kedudukan atau makwe. Ya kong tahu si Chandring. Nama lak dak mapuji, capu isak na kanton na dia masuk sa papinat din lah. Ay, ka makiro. Tapi ya kong Chandring din nama lak dak manu makaseke. Itu. Makiro. Aga maknana nareko angka tahu malak dak mapuji lori pong Allah taala disebut mahabbah deni matutu gaga matana aga-aga napigo pakasibyo. Milawi sumbang at tayo malumong maso dina. Kerja bakti teko masigi makasih jallah. Iya. Napasala jama-jaman na. Tapi ya ko day na mapuji tahu ina may galasan na. Tahu day na mapadiwatan. Iya. Mako itu ya. Iya. May gadi tapi macipi papinat din na. Di na may gana tuli reke. Ya ko yalya nga ako ay kurang seko-seko manimon ro tulia tu na reke. Tapi aku tahu mapuji dega itu nanawa-nawa ya tu. Iya. Itu namanya bab mahabbah. Ang kamu pa yasek na. Yasang bab ikhlas. Demento nagaga. Betul na anu nasarahkan. Kan yasa bab ikhlas. Ang kataw milaw sumbanga yalik bami goncingon ro di makadalo no muala. Alamnya lemu si ami muala. Marajirajingi. Patapayo pi ko to makala yaman ako na capu ribidega. Iya. Jadi nama gampang. Tapi engkau pa yasek na yaro. Yasang bab ridho. Ya sang ridha maka dai tanya je tia mas sempajang apa ia ko maka dai mas sempajak berarti ya norma maka tani tepat nah dia nas sempajak te ko dia tepat lah berarti tanya je puang Allah taala matu mas sempajang maka da mas sumbang ai de puang Allah taala matu tu apa ali nama tu male ngak dale nama balu-balu mak nah dia na mungkin lo tai mangaliok kon ro ko mak balu kini tanya puang Allah taala marahkan yatina tahu na siaga kan na tupak balu mak datu mak gina lo kor mak balancah. Iya, betul kan nah pasti dah kayak ahli nama tu. Sempajangnya ahli nama tu. Jadi dia kagak dia cuma dia itu orang yang tidak bangga. Sebab magai maka dia nih Allah taala tu. Ya riasa bab ridha. Mak lupa tu. Kinro ni monro. Yang kata mas sempajang tahu mita maranaka maka dia satu bab khauf. Tahu pelorang. Tahu tamaranaka. Kata maka macina tama suruga ya nanti sebab raja. Jadi madu berupa enggak? Ya dia aja tak pasal kong kata maka tu macina mi jeta masuruga na tolong masih aja tak pasal maka salah toko de. Ang kami matu tahu makot. Tahu 05 nemu po ang Allah taala ya tu. Iya. Apa ang kami tahu pangilawan na nabita? Po. Ulirang nga atak umakku rila lawat tu manyaman na. Tapi iya ko de na law aling Yesus sa nama cawe. Iya, makotiha. Ang katutawat tu na mapuji lakay na diyan ang kanoto masempajang. Sinin na sinetrong na itamana. Kalau kajok-kajok kasisan na saling kulak kay nanapya mo to matahajuk maka raja si kiri na subhanallah macan ringilah kay na. No? Watun na makanja keluarga na dega susah na dia na sempajang angka mana susah na pemasampajang yan na riyasang yoli iri wattu manyaman na dia na law jadi yoli masusay masusah maninapa makdepe. Jadi tanya abala iro papedale na po Allah taala tapi demi na tolong na rekode na to masusah yan na to nakadala ini syakartum la azilannakum sukuru ki papedale ini tambayako wala in kafartum na rekode mo sukuru ki inna azabila sadid isengi pacalan na po Allah taala masarro betul nga nataja ko abala apa 05 nyamak ko na di mulo katutaw mako to pa ya wattu na madisig wah apa si batu-batu mon pangin-pangin mak damel letu tanggaban ni dega gayasang sisan nama bireja mak 5 yaman nek nasa mapat dibiti pernah kena sam urat tapi dia tu kagak ko di papahangi kia jadi pakui iya ro ibadah tak bagi dua memang tu angka ibadah nabi ta ipatotong yasang ibadah sunnah angka ibadah puang Allah taala mengakui yasang ibadah perlu iya ro ibadah sunnah lari laku syafaat
Iya ro ibadah paralel lari loki pamasewe. Na dua ngilalan na tetama suruga. Iya kotanya syafaat pamaseh. Ya tu ampai tak bagaimana haji wajib umrah sunnah. Sakka wajib pasidak ke sunnah. Pada milo niat bireng sampaja wajib sampaja sunnah. Puasa wajib puasa sunnah. Jadi ya komelo ki lolonga syafaat pegai bisa sampaja sunnah tak. Ya komeki lolonga pamaseh sampaja parluta. Iya. Ya komeki ya masih sakka ite pekanjaki. Iya komeki lolonga syafaat pasidak kita pegai. Jadi dua-duanya. Ya itu ampai ibadah paralel dia itu ni tapua palana dia itu nak ni gini mas sampai jalur rumah ko palana dia. Tapi ko sampai sunat ni tapua palana ni gini mas sampai sunat patan raka yolona loro na sampai sunat to patan raka ngimondrina loro lai harangan ginagis sa api neraka watak kalena. Dia itu napawi makanan ni gini mas sampai subuh mako palana dia. Tapi makanan rakaatan il fajri duan raka sampai sunat subuh masarolak di inayalino lololisa sampai sunat itu. Nah sabab iya ko pamase dia nak bilang apalang de hak prerogatif na po Allah Ta'ala. Alin na patag nigatan namin na patama. Aja ta parotes makan kapabuto tama pamasin na po Allah Ta'ala. Yan na tupasan niya. Makada namo magarajanna dosata nareko pamasin na po Allah Ta'ala na paki mukuruki tataki salama. Namo magarajanna. Namo akasyaga pauno tawe. Namo akasyaga berbuat zina. Namo paboto tapi nareko pamasin na po ang Allah Ta'ala na kurukangi tataki salama. Tapi namo maga bicu na kasalahatta nareko keadilan na po ang Allah Ta'ala na paki mukuruki tataki laya didi. Tataki masesa. Iya na to nak kada tau pandita ya komeko mas sampajang aja na pala lalu. Baca ilahi anta maksudi. Idi mi po wakatai waridha ka anta matlubi. Pamaseta mi po malada uharapkan. Apa ya kurtanya pamaseta masulangan tu. Angka kisah pak tahu di pala pakaroma minasili kengisi pure man redagi ngoko bali sahabat na bolana sahabat na natako angka manaisin na magoro nang kada kita silio koro nakare ikanungku na ciala ga rewa ilaw bolana darat na tay nola maleto nadapi nakare inala yaro di pala pakaroma na tay nasili kengisi na panabeng gara-gara iya na agaga na pake de dilaw ko punana dara 500 itaw taratun datang suruga. Nasapa ikahalalan na. Namaga pa yun lase na tayo ijam mo bawa ko pa sa rambutan na tayo. Capa luka na tayo sa upa bawa. Tolo galung ito lalo ng kataw matarupulo isap pinapay lay pasi. Iya. Angat taki. Iya makadakaon na namo maga bicu na dosa. Diri pala pakaroma minasili kang ngisi. Tapi nasaba keadilan na po ang Allah Ta'ala na pakin mukuro mesti laya dili. Tapi ang kamakun ray WTS as sumadak kami na pinom na ipatama suruga. Tapi liwa egan na dosana. Tapi naitay po ang Allah Ta'ala dengan pandangan rahmat salama. Yan na riyasang hak prerogatif Allah. Di nawat dingi jallo sila surah salat apa. Bali bola ata pada taru pataw pada boroneta. Di nawat di jallo maka datau kalasi sa neraka jalan. Ang kakamay pamasina po ang Allah Ta'ala ko. Deto nawat dingi jallo ustaz ko masaru bagi maka desa suruga balutan tu to. Jadi makadani mudah-mudahan na masiwi po ang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan na lolongang isyafaat na nabita. Iya tu dua pak dong maka jalan. Iya. Pak manrasa kita, manrasa kita. Iya na tu namega tahu pak dia nama makura paham. Iya kong ka inran na sibang kapapinran na. Biasa kong kadita ninra tay si dijuta na dia na wajay agay pau. Oh ko pestori mon rito mapasilolongan. Masisay. Masesay. Iya ko idi minram isapa itawe ni waja. Iya ko idi mapinram isapa itae untuk makamaja pada wide na tama suruga. Iya ko ganna niya malain atau lita jamo pamini tama na kana malaka jolo angkau pa gagamu gitu deh na selesai. Ajo mutama lo jo musapai. Na kada ganda ni je kada di na cocok tama ko dia na mapaci magan. Iya na tunah kada korang fa anta saddaku khairul lakum. Iya ko muat dampangi lebih makanjai. Coba, ya kung kagagata ninra tahu ninra gini tete 20 juta. Nah dia na wajai, kada bandi tapodangnya nak. Tayo nak katudi ko ninra yano 20 juta. Iya ko na wajai na alay. Tapi iya ko dia na wajai puraw halalakan. Kuang Allah Ta'ala patulay yang lebih makanja inanya. Tapi aja tapodangnya ro tau minranya. Aja anak tanda tapodang. Iya, apa itu ko tau minranya tapodang kada wah. Dia na di wajah tuh. Nah, jadi iya na riasan
totaro pasang. Maka dia bahasa agama na berwasiat. Iya, aja tak ada deh. Aku besok mon rito mapasilolongan to ngi. Iya ko ganna niya mala ay di meni tama dia mo patama. Iya. Maka dia ko tolo bandare. Pura ni wajah tike na tawe makatan ni. Kira-kira atau KTP yang ko kuliman na te makara kaya gini ya to may di tama na deh pije gagay. Mako ato. Iya. Nanti. Ina tu nak ada pengalat Allah jika engkau putihkan. Iya. Maya katu masalah pada bade makun raya ko kampuku de to nak ko mani de. O ko bi kampuku. Madari ko mapabot tinggi bali bolana. Mala sate na paripannay. Rewa na tilo bolana. Capu sate na de na rewa pandena. O ko bi kampuku de nak ko mani de. De. Iya. Mako matoko Madari korone de to korone ka. Nada nang kau runtuk arwani mak bicas sate kalau ibuti de nang. Yana tu ampai mega makun raita maranaka. Pak magala mapakali cubu. Iya, tapi dia tu nak kau mani de. Ya tu mi makoi. Iya. Aja dia nawat itu Pak. Loki mak pengajian makoi tersakamai maka dan halal angkat tu haram. Apa itu anu haragi don rupa. Angka yasang haram li gairiha, angka yasang haram li satiha. Iya ko li gairiha prosesna. Mak bagi nasi kota ite ya lay dua. Iya, harangnya tuh halala andrena tapi harangnya sabab prosesna. Angka itu ya saharam li satiha benda na to. Darah, bangkai, anjing, babi, harami mati bendana. Namo ini tikam tapi ya komano halala. Tadi komano nama di bola? Magani. Iya mana namakan nahi waju-waju ipake kenri pole lipa ipake mas sampaja kenri pole nah kada hadiah cale jolok-jolok pakanjaki tapi dia tu gak apa di tahu amannya dia tu gak mala pas sogo dia pemilihan presiden kita dia gak mala apa iya nala di pas sogo dia namanya jaja sewe tu ini lo jaja iya. Ya kode namaku nandre balao. Ya nandre dongi. Iya. Magai. Iya. Ya kono macarepa, tak dia memang deceng. Dia memang deceng. Iya. Tadi tonala tek ko to. Iya. Padamu itu api Pak. Iya kong kagaga nandre kita presai. Apa iya tu api anu macarepa ini tu nandre ya ko mapacing de nandre. Ropo ini tu nama kadai agama pasu isakat nawaram paramu nama pacing. Jadi ya kong ka aga-aga ilaga nama pacing monre berarti carepa na tu ilaga. Nah ya ko iya carepa we kenro mak dakke nandre api tu namo mau cagi bola batu. Maka ramaja nang bola batu nandre api na bola agi biasa nandre api de ya meto na carepa. Apa sifatna api matunu tapi ya to aku mapacing moy namo pan ropo bola ropo lahiran ko mapacing hakiki na dia nandre api sabak sifat na itu api matunu ite gade nabi Ibrahim ne patapulo sona patapulo nino ko api tunu dia nandre api na sabak mapacing manang yero anu tang kuat akalina jadi na tu ampai para lula de tiasa ngesaka Pak ya nandre ase tetap pareke ngi 5% tu bersih na bawang 5% dia na siaga Pak maka nama dari ke dinasiaga hidup pamaja nak kamuasa dinasiaga mudupa siya pante me maja mumpano nasa talu pante siya pante mudupa nasa 5 karu maka tiga apalagi kalau 5 pante na pano na 30 karu na dupa na pamadare ke mana ka madare ke ko kene 30 karu mumpano na 2 pante mi mudupa dare ke no makira nama gare idi bitu madari makoti demento gagana na jitu tawe ko din na syukur mega tahu makada maje pe nakada te ko milodo masampajang ipagana dale deje na yati asangnya dale o komidi monro namo ade na mega ku syukuru kimu ganna asukuru kang tu pagana dale pe ako makadaki me iya lakai ko konale na di sidi juta ganna di dega ya tu nyata nay ko pagana nang kamakun raya di 500 sabu o kitu bihila langi mak balancah ya tu pasao to lalo na lansa tapi ako talingi di 2 juta o kipasapen ralo mak balancah ya ko talingi di 5 juta materi lo jupana malilaster ya ko 10 juta talingi ke Jakarta mak palancah ya ko 50 juta di nasi ulang ko Singapura lo malibingcung makoy de kaga ganna na ko tanay di pagana iya makoy mi tiasa ng kehidupan de kaga pa natasi dia tawat di napatu talu taw ida gare ko pure mak bay ni tawe ang kana na pa masikola manre na de na jama magi na lolongan mana dale manre mo na dia pernah jama
Berarti itu tasih dia tak dua itu wat di pandai tahu tahu. Lebih tu dale aja tak susah. Pada mi kong kanan anak masih sekolah. Aja tahu aja ikut makari wajah penatama aja betul kan isogo pajak. Kenro lulus kometu itu napatan tu pong Allah Taala. Aja mau masalah angka dale natu. Sebab pong Allah Taala patan tu. Pakan jakimu isang pajata. Pakan jakimu. Napa ni loki masih ge masam pajak. Aja nak ko boleh. Ya nak ko boleh sampai jasuna nah. Rosi masih ge. Maka belum masih ge apa. Iya. Maka kanya masih ge tamaka sagena. Mangase itu. Iya. Idi to ngaman. Iya. Imangnya palai ko imangnya makaja to ni sadan. Oi. Iya. Ya mi ko imapada berumparunge. Ni mace anak-anak mah karukka deh. Iya. Jadi Pak kami tuh timah Pak maka dodo salah dipakai ini nah tuh kami tuh Pak bilai Bismillahirrahmanirrahim gaji itu puasa masih kiri sini sama subhanallah alhamdulillah Allah akbar Milau dah sina sang lena hamin. Fatihah. Agak tu muasa. Iya, tapi dia tu agak pedega. Angkat tu capak na bami mana sa milau dah yang mau. Bingkat tu kita makmud jago, ngata jabami nasak. Amin. Ega. Imak gimpe mak mukiru dega. Iya. Ya. Iya. Pekan jaki. Na tumakan aja tu doa bersama betungan nasi bawa ki milau apa angka hat desa olok ko ale malabina nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nareko ganna ipata pulo umak ku milau doang simpapada itu pak dongan na ci diwali itu 40 na to mangilau do pada to ci diwali milau do ang amin ni Ilau ni Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam supaya salama isa na kampung ya ko ciaki na puli amala ciaki ko manri balawi ciaki ko manri dongi ciaki ko puli susaga ilau ni Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim ya rotilau aja na hanya gaji tu milau iya itu tilawi na napaturungan ipo Allah Taala. Yeah, Pak Dongang. Jadi itu pentingnya doa bersama. Loki mah berjamaah. Pak ya gitu koto cadi dinia culiang ngalewe tapi hais. Ia palai ko makan itaja ngak cinampa wasam pajang. Oh cinampa to. Nah karena Allahu Akbar. Tega na baca. Amma ko bami timuna. Iya. Jadi loki mah berjamaah. Magi koto mah berjamaah. Lah hisap kelompok iparis sama kelompok muki. Iya. Ya na tu ampai oleh bani contoh ya kong kasentre 10 baterai na si basi di baterai na kaya masua 10 itu napa niya ko 10 baterai na sentre nang ka baterai mate kun ritangay tumo pa ya tu tapi ya ko chit ini baterai na baterai mate sa barako kapa mako mati tu kong kapat dari jamaah gimpe acili ka banyo ko tangana Erang kapat bicara jamaah mate dega anak pu acipira ni kada pada tu Pacio mo ko tu. Iya na ro, makpiro kata na ro. Iya. Di pa kami to tahu pa de gaga kas pa de nang kana sekolah. Na meloto macina to masampaja hidayah to nga. Maka dia na me dia ntu ya na me kawa pala. Angka biasa tahu to pa to kasi pitu 60 na pitu tahu mumuru na dia nang kana sampaja. Macara mata sia ka na pay mainga kasi. Tolong ang hidayah upang Allah Taala na sawe macina masampaja ustaz. Ang kalinga ro na cara mata tapi dia juga kasi bisang. Iya miro ya upake nasa sampaja cukup cengai. Maka ya na pura na upangolo tiko ko po Allah Taala na pakacenga mapaletu na. Daku ya tanya sampajang ya tuh her ya tu ya tapakkoro. Mapasi sumpu bateng tapakkoro asanna. Ya ko sijangi tapakko tu atita masarola bine mas sampaja sunna isa burakan. Tapi de na tolai sampajangnya tatta sampajangnya sampajang. Nah saya na ro wacinda jame da kita jaman ni nasa. Manu mina dia kana upau. Igawa pala. Dak tua kada ban anu bani acunyo ku imangin apa ki makada wakatai mas sampaja pada sampajan na jamai pu imang Allahu Akbar dina na sala tu Pak makanya mu ni mangi aja na takra sampaja loro Pak di tesangi akra bani wakatai mas sampaja pada jamai pu imang Allahu Akbar iya ina sang iya ko roko ka agan baca ni subhana rabbiyal azim wa bihamdi nasawai marajini apala itu dako rokok bani mari ngerang apa ya tu baca sunnami ya mitu wajib rokok ya Pak ya tu ko sampajange Pak 5 mitu baca wajib Allahu Akbar takbiratul ihram wajib itu Fatihah yang kedua wajib pokok tahiyya syahadat misi basalawat wajib iya kamu ndak bersalawat atau ya la abi we sunnah mani ya tapala mu ya tu 5 ya sampajan ni iya
Asam pajani doa iftitah sunnah, bacaan surah sesudah Fatihah sunnah, bacaan rokok sunnah, rokok ini tuh wajib. Toko boleh rokok wajib, bacaan sunnah, sujud wajib, bacaan sunnah. Ya kau enggak tahu sujud nah dia baca sujud bami mari ngerang. Asani sampajana. Apa sujud ini wajib? Na zaman ni. Melo siulan apa kak siruntu. Nah podana tapalo memang disida peya nas alhamdulillah nak menyama pape nak dikumas sampajan nak. Na sang anu men kami bawa tanah 7 moga ro bate udah kumagai. Na saya ko rokok ka anak nasabak dia wa pala maka bama Allahu akbar. Idi menipung. Idi menipung. Idi menipung. Lelengati aku yang tu pakai cocok itu. Iya. Jadi iko baca jadi aja termasuk sama kada dia namanya wa pala de. Ya mikomeki mapala manangi ay malampe-lampe memang. Tapi ia kodenang kata guriwi 5 na pamulata pala Allahu Akbar takbiratul ihram, yang kedua Fatihah wajib itu. Maka lalu manta sapi ya kodenang gaga surah mapala saliwan na Fatihah baca kedua suratul Fatihah. Itu pamulangi wajib itu kedua yang itu surahna. Iya, sapi itu. Ya koroko ko na de gaga mo apala pala tubani paringarna mo lori pogi. Panguloy sujuk kumakoto. Iya mi kota pala mo baca na tabaca ni. Doa iftitah tu 10 pa. Siaga tak apa lah? Itu kupure kata takbiratul ihram. Angkat baca Allahumma ba'id bain itu. Maka itu bacaan Muhammadiyah. Angkat baca Allahu akbar kabira, tahu? Angkat baca tabarak wa ta'ala rabbul arsyil azim. Angkat baca itu 10 tu apa? Ya ko cik diminta apa lah ya naroh. Mak dupa-dupa mi sitongan ya ko to masam paja sunat toba ismul azam. Ya ko masam paja sunat perlu tawe inni wajadtu. Alasannya Allahumma ba'id baini ko masam paja sunat tahajud Allahu akbar inni wajadtu. Jadi mak dupa-dupa. Jadi pasti cocok pada ko to mata sia. Ya ko to mati tak to mata sia to mati lagi baca tabarakalladzi bi yadihi rasam iftitah. Pakai tabarakalladzi bi yadihi mulku la kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Itu mata sia. Iya kau baca rambut tinggi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja. Ya ro ayat ibaca jadi asa iftitah pak buka. Aja lalu atau lo maca rambut tinang patabar kai baca. Maka itu matuk buting ini laudogan nikmati ustaz. Jadi makir. Jadi angka pasangannya tuh. Tapi ya kocik diminta apalah ya narosid di mamadain itu. Iya. Jadi Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Cik di doa iftitah. Ini wajatu, pasti sambungi. Wat dia lah 2. Wat itu cik di mana baca teh. Sitongan ada 2 je tu baca cik di mi. Tu makna cik di 2 tu. Ia mi kota baca tu inni wajjahtu. Tapasil lempu lalu paringarat kalau ripuang Allah Ta'ala tapangoloy aleta. Apa limon rong takbiratul ihram. Allahu akbar. Oke itu tasingkar. Aja nalese ya tu. Yang payasa takbiratul ihram ternyata takbiratul ulah. Harangi ang kagagay ngerah hilay na alin. Ya ko makare dia apa ni rule mengarang ustaz pe ko je carana akara bani naita ka puang ni salah sainnya tu. Iya. Iya ko yakin ni makada naita ka puang kata bere magampan ya tu. Nang kali ngaka kata bere magampan. Aja na di menre pa angkat tu ya tu Allah. Wah. Maka nabi ko. Itu. Iya. Jadi aja na ni susai. Iya. Nah dia nama bela. Wallahu akrabu min hablil warid, lebih macawi ni ura alum. Yang kedua huwa ma'akum aina ma kuntum. Tu yang kai sibawi ko ken rokon monro. Jadi yakibani pada ko ka CCTV maka naita ka pong Allah Taala rokok naita ka sujud menyamang itu. Daripada itu menre Allah ko langi. Allah. Wah, napai mana. Iya, dah. Jadi ina tu ampai makanja ko to masih jasija tam masih to masih kiri-kiri memang nah 47 memang ni ati. Namo dia tu pak golok ko memang golok pamana satu jolo. Iya, dia tu pak golo, purana na pasa sapatu na larina tama de, pamanasa jolo. Nga makiro. Iya, maka tu kamana tu na pak bulu tangkis mako to mas sampaja mako to. Aja, napay pule bolana, engkau papelo na si polo. Wah. Nabala. Namodo cilin na notolato rumpuh. Napatama langsung kata bere Allahu Akbar. Wah. Ya gitu. Jadi paperingaranganya betul ngana. Tak kalamui ijama apa kanja ki bujuna. Iya. Acila kapatu ini nama kamu tu gonrong ni. Ya kode mulai mapasi runtuh hilal tatomu sampai okor rokok. Ya kode mulai runtuh okor rokok itu ko pomu sampai. Ya kode mulai runtuh okor tatonge okor ko suju sampai. Ya ko suju ko sak dinama cawe ko ale mo ko pong Allah Taala. Pete tebi suju. Okor tu meteta.
Iya, ya kok tudang yang meruntuh kok tudang. Ya kok masahada kok meruntui pakan jaki sahada. Ya na tu nak kereta pada teh. Kenro isi betu kok tulepah. Iya. Nama kamu tu gondrong. Iya. Iya mikolai bala, iya maraji-raji. Allah Pak angkat tahu masa pajam aku tuh Pak. Na bala, na tajam tertajam Pak. Wah cinampak tuh. Na mo doi kita na de to gaga. Assalamualaikum. Wah selesai. De gaga. Kalau talo masigi manglo saliwa memang di sandalan. Na peta manglo saliwa memang. Sadia memang dilari. Detik sia gini. Detik 5 nih, jelas-jelas. Jadi kuncinya okirona itu maka sempajangi. Dek toga tu Pak ibadah dari 5 rukun Islam. Dek toga pakai iya kodena pasusak ka wijaya alina ni challa. Dena puasa wijaya alina ni challa. Dena tunaikan ibadah haji alina mata tanggung. Tapi iya na dena sempaja wijaya na kan naki lalam. Bayine dena sempaja na kan naki lalam. Dek toga kada dena sempaja maka kasuroi. Ade tia wakada nigi tahu dia na sampaja bainena tamera nakala kaina dena koro makada mina nigi lakai dena pakainga ibainena maka sibiang ia namate matu nakan napakutana nasaba amanah yang dia tidak tunaikan. Yo poko puramu ita podang ema sampaja kimat tinggal lagi sampaja tak ya morojo tapat tuju ya pe ko tako dena sampaja na pura ni pangajari dena lepat tanggung jawab ni nasaba magai pura ni pangajari. Apa yang melengi hidayah mak tahu itu po Allah taala tanya idi pacaramai. Pak ya ko makada i ustaz mani melengi hidayah tahu hais maingat mana ni tahu. Na siaga ni na kampung lawi macarama pa namo anu mak goro-goro yang ke kampung namo Papua mi tahu tamo korong kau gi ilalam. Oh betul kan nah. Ya ko carama mani pakai ngai teh maingat mana ni tahu. Tapi itu hidayah. Nabi ta lagi manasana di malaikat Jibril mampi itarima donna tapi amurena denule pasallam. Nah sabak hidayah. Iya. Tanyai ko Muhammad malengi hidayah ko Allah taala mematto. Apalagi di ustaz pajai. Ega. Namo nonron na malaikat de tonak. Iya itu mabela. Itu sampai Pak de na puro palat ko makada ko Allah taala murus. Pade di makada radio salom mi. Iya, Allah taala. Dia urusan na po ko malengi hidayah. Makanya mako mati itu. Tapakai nga iba ineta. Tapi ingka matoja itu solusin na. Ina pura na yampar na demo pada memang sampai tolai sisan. Selewi. Pecemang kali nggak baca. Iya. Itu tadi gue. Iya. Apa icalak itu? Wija makoto. Iya nanti ya ampai upa. Mega pesantren itu penrang. Mega pesantren neguru tai. Pesantren neguru Ustaz Abdullah Wahab, angka pesantren neguru tai Patobo angka. Mega. Tapi pesantren ya nak. Tati tipi ustaz maka databe ustaz angkat wijakku sampajanna eta jagayana. Apa ini upasele tomatonna? Iya mah tuh kok surumun ditanaiki dina sampajangan am kada sampai ustazna pura tu pedang ukut. Magan. Iya, tanyana sabab pura dititip. Iya pokoknya ta pasti kula gamai. Maka mari mas sampajang kada mbokku. Magan. Nah kada makada ki pura musuro makada nya ta pura mana suruh tapi dia baka lagi rusuk ngopi. Iya. Da titipi. Iya pe kok ki pesantren na siminggu minalari aja mo ta maselang ya ko masuk ingke rewa. Makada me kalau SMP ta bawa ni. Makada magai angka nama tu tapi nang kurang ni pengupatamu ke silok ke agama lari tomi ha. Selesai itu gasta. Apa amanah itu ya lengi dia tu tak punai ni. Tasakamai anak tabai ni tadi pun nade amanah itu. Iya. Titipan na ko Allah taala. Tanya tidi pun na mo tu watak kali tanya tidi pun na. Mangkami atu mata bulla na dia mana sapa kita. Iya. Apa yang napin kami ko Allah taala. Rumah ko baca. Ipaca weki dia napita. Ipadele na pay malasak. Masalahnya ya matai. Iya. Do ciling kami makalap ba. Pada kipasnya dia nang kali goran itu toli titi maka nahala ni pong alatan iya napinra kami dia kagak lagi makanya ko hak pakai bukan hak milik ini tuh ampai makun raya tiap palit anin apa ipinra kami kapo ko namin lobo tingin poh nakalu ni paling ko imen pada tikungangnya tamamani bulu mata dia agak asli iya ya biasa tuh materiolo maka dewe tak den naik bulu mataku nah saweng ka to memewa ko si runtuk nak ya mako ko tak den naik bulu mata na teh lendam itu dia masa jadi upasang terjaga wir wija aset itu ya ko yalengi amanah tapat tuji ya pe ko lari tanya no rusak tak ya na pura mo tapat amo pesantren ya ko makade de umelo pulang ka dalam muka namudo ngasomona pati lo ko na rajo udah tar ko iya
Amanata. Napanya ko pure masih kolagama na na mo si Tommy. Nabata masuin ang caji parema. Aja mo ta maselang. Nasaba napra ni bacana sa pajang itu. Orang itu mak guru agama. Iya ko man caji parema si parema na tapi na melo sadar mas sampaja langsung nasaba pura nak guru. Ya miko denang kana guru agama na melo sadar ken melo. Napai melo sapa guru. Mak itu pentingnya sih sengi pendidikan agama. Apalagi mako kaden to na masuli sekolah Pak dia masuli. Iya, napa ni manyama jadi ko masih sekolah agama na na sabak dia na nama lolis dia na nama naboy kinri rumah tinro kinri letto. Yo pokok ko bola kapang kosok na. Iya. Anu namiya tindo namiya tumadari tapat terri. So kasi nana kumenil lang. Iya tu makumete tina makun rayon ito tu may kasi kana. Iya, riolo pa na riolo. Iya, riolo pa mako. Namo ba ini na Nabi Ibrahim ako to? Iya, dihajar mako iha. At tunay pangaruhi Nabi Ibrahim. Denan ri pangaruh. Bayinin ay pangaruhi. Sampa mo'y oleh cek de na pamewa. Siti Hawa mako to. Nabi Adam. Lay bici Nabi Adam. O ko'y balisi. Maka dawat din yan. Raya to biasa. Yat memang ko. Maka dan kanibayin na maka binasa. Coba nih. Gak. Nanre. Iya na to. Dito to. Bici na tumakon raya. Bahaya lada. Iya. Jamotang kalingala. Day kumak bici. Bicara makon raya. Pa itu bicara makon raya. Dia nang kana kurat. Kung itatambag. Nang kalingay te maka da. Ang tagare nane saman nagare makalati jolo saman nagare manian ya kolete itu makalani maga payano gare natarini maga pa tapi natari gare monrina ya kolete itu makala la yanu makoy yanu pawi ita gare ada si salah iya na tuwatu na melo maleka dapura na bita apa iya ro yahudie rapai nasa de wani pemang lai kapungi bolana Nabi Muhammad pekicarana na yun tangaban ni na rapa yahudie tate dua wani nasa lagi kapungi bola Nabi Muhammad na yuno sebelum mak dek Allah rewat di pole rapat tate talu subuh angka manapun gawana Yahudi palora lada ko bayinena latu bola na taplay dupe ko bayinena kyo boleh nasang to pole rapa nasa rapa tagaban ni subuh mani na rewat rapa aga nasa rahasia di nawat dingi po rahasia no cecel subuh nang karewat nang rahasia apa ipo na memang yokoro tu na rapa aja lalu gapawi itu ki si bawa nasang aja gak bocor kanya gagay. Nah sakai tahu nalaba iya laba kay Nabi Muhammad jadi aja kapawi. Iya non na punggawana Yahudi pak bitawlada ko bayinena maka dari bayinena. Rahasia dasar rewa suca ko nasa pawi aga memang nasar upo ako pala tapi aja lalu pawi rahasia. Nasa yaga nasa rapa ki onna nilo igare ikapu bola na Nabi Muhammad na payuno. Iya ro ayung pawi na rahasia nasa ya. Sisan na law masasak maile si runtuk bali bolana. Nakap di bali bolana nasakit ang rahasia. Nasa nasa mele gari dulu Nabi Muhammad tapi rahasia na adung papawi. Rewa ilaw mak dako sa sana bali bolana te bali bolana maseri. Nasa aja nasa ang rahasia. Naralat tu ya gagay okko do cilin na bayine na sahabat. Sehingga Rasulullah itu bisa lolos. Sayyidina Ali tolay onron na matindro. Jadi ya kung kagaga melo itala pak magampalada makun reban na tapudan makada rahasia tatala iya tuh. Terbukti nih tuh. Jadi ya kung kagaga makalilian aja di pudangi makun reye aja. Ya kok anu dena wat dingi pake do ayo pudangi makun reye. Apalagi kung ka makun reye na umpa timur yasena. Iya, umpa timur yasena dia dulu taruh tuh rahasia. Iya. Yan ang kataw lari law saliwat timur yase naja tapurangi rahasia. Palimatan resi poloso natahan. Udah memang apa angka memang tu model apa angka model. Makre guru tamali almarhum guru takimali delawa. Ite gere to maneri makalasi. Kami tu yan ang kataw buku ingat na kalasilasi. Aja mesti bawangi dangkang na kalasiat ko. Enang kata mabula mata nama raja ulun nama dari mata itu pak deken nah ada mero gitu jadi kita jadi tuh nang kata macam pak mak bulu-bulu ro nama tadi itu akal sini itu nah dia tahu pandrita nah iseng iya biasa wak guri tapi aja nani paumanang yang kata iya maka deh angkat tuh tanja nanti maka do tahu mak kok memangnya marani salah-salah iya jalalo iya kata tahu ko marani salah-salah iya ko mabele jokka manani sisa na situ dagang makanya pera aja ya tahu maka dani wah tahu make tuh matandra kalan tuh nih tiada capuri bicara tuh
Itu ya. Jadi tadi ya kung katodang kanang katay kada ita marani salah-salah din nawat di pinrang nga gagag. Ka kami matuto. Ya tu nakara to pandit tay. Napa itu ita mo dili natay niris sama kada to makokoy. Kecuali to makanja tepat na. Iya, ano? Iya makanja kemudian maka da kauna sampajangi namo magarepa tak tajam lalu. Iya, tajam. Napa ni gitu sampajangi? Angka purana tuh. Ya ko jama-jamangi dia purana tuh. Lagi makun raya, kumaka ada selesai pijamaku wasam pajak, dia na sampajang. Pak ya pura masar di melo imapel, dia na pura mapel memang sesak, pura masasak melo idio, pura idio memang nasu, pura manasu memang paling nak paneh, pura itu memang pura mesi bisa paneh, pura bisa paneh mesi lo 50 sesak, pura 50 sesak mesi malah lebih sesak, pura malah lebih sesak mesi itu lo dio, dia gak purana, dia nak ada pura pijamaku dia na sampajak tuh. Jadi ini natoro sampajangnya, aja na ini matoro isampajangnya. Usahakan inaturok ki sampajang. Ya ko sampajang maturo ki na tama lore sampajang ni. Ya na tama sara sampajang ni. Tapi aku idi maturo sampajang ni pia sara na sampajang lore. Na salawa na tay na sa jojo cinampapi. Tega. Ya makira. Tapi asah. Itu sampajang pa. Ia memang tutu pamulangi paressa. Ya na tunakla to padit itu sampajang ni lain na cidi. Ia tu salahin sampajang nolo. Maka kaya masuk sunat as-salatu mitahu kulli khair. Ya rosam pajangnya pak bukan nasi dina decengnya. Jadi aku kagaga angka pinapang kanilay na yan na tumatambah. Sakka enolo, puasa enolo, baca Quran enolo, sikiri enolo. Tapi aku mas sampajang icik di. Jadi aku dia tas sampajang nolo tambah nolo. Namo asiratu si todo konolo tata inolo. Tapi aku mas sampajang icik di. Sampajang inapa mangaji cik ditambah nolo 10. Mapasusak ka kita menolok si ratu ni masih dak ki sisa buni jadi ia penangkang kak na yellow mon ko mas sampajang maka itu patareka ia tu sampajangnya alimu matoje tu magi sampaja subuh na don raka maka de sampajang na tubuh lahir batin sampaja loroy patan raka 252 aja sampajang sarai patan raka to 2 do cili 2 tomata maka de sampajang mangribi telu lubang ingat si bawa timu lalu isai yolo imonri kiri kanan. Jadi limamu tu ajemu napasakmu paling kali iya na tu sampajang. Iya na tu ampai makanya tu sampajangnya tato makanya alipu. Ya ko roko makanya ha. Ya ko suju makanya huruf mim. Ya ko tudangi makanya huruf dal. Tulisannya Ahmad. Ya sange Ahmad Nur Muhammad. Ya ko watakalewe ulu huruf mim, aroi huruf ha, pinggule huruf mim, ajeli huruf dal, okina Muhammad. Jadi Ahmad sampajang, Muhammad mas sampajang. Nah, ya rasanya Ahmad ya nariasa tahu, cik dimiti ya sangnya tahu, ya mimega ya sangnya rupa tahu. Nah sabak yang dirahasia itu cuma satu. Nah, ya kau rupa tahu mega itu, ya kau tahu, sidim. Ya nariasan Ahmad, ya matoriasa sampajang. Jadi ya nangka tahu dia sampajang, ternyata tahu nih. Nah, pajo, iya sampajang. Ya ko ya tajam yang pati tajam. Kumaka di apa aja jaman pati tajam. Ya na pura na tajaman kan lapor. Ka? Ya marepa po makana na sa pongala taala makana siko mito me paringaran na tundek de na maliyo. Gang kami ron ulle. Na isa na li na mato malingi tappa. Iya to. Ya pura gaimi na din na lappa aja na tama susah. Pati tajam. Iya. Namo umaga makana madosa ka mega ta salaku ya tu ampai surut mas sampajang. Apa ia tu tahu rokok suju tak den na idosana pada tak den na dodonge poli takina jue. Ina tu ampai kota me batu sampajangi mata anak papena dingnya. Ya na tu pur mabir salat apa samanang kalangga pamasin gitu. Iya. Tapi di sini tahu rajinnya mas sampajang. Ya kau dia na rajing pajayi. Iya. Makiro. Mari ingat tu papena dingin na sabab ina tu ampai kota rokok petetai aja Allah samela wih. Di pada tak den na dosa mutokon na. Iya. Suju ki petetai baca ketelu pelap-pelapai mo aja subhanallah wih aga mana lalu kok subhana rabbiyal a'la wa bihamdi baca lo iya ya kau matahaya at-tahayyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah pangi apa iya tu birasallan nabi talaqu Allah taala waktu nasiruntu makadani nabi ta at-tahayyatul mubarakatu as-shalawatut thayyibatu lillah makadani ko Allah taala assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh makadani nabi ta assalamu alayna tapa salama kapo wa ala ibadillahi sholihin pacutui salama atamu ya engkai saleh
Iya na tu dialog na nabi tayo tu napa makana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah makalay malaikat Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad dia pakai sayyidina. Jadi aku kata mas sempajan na salawat dia pakai sayyidina dia tu cocok. Ya aku makalay Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad dia na salah. Ya. Paham ya? Ya ku Allahumma sholli ala Muhammad dia pakai sayyidina itu cocok. Tapi ya ku maklai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad dia salah. Kayak kapek salah jadi na sampajan. Ya jangan tak pakai wali. Ku mak iya na tunang kasih angka imun rina kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Nabi Ibrahim ilaw. Muhammad ilaw tulunga asal nga ako umat. Ya ku nabali salaku ang kamatu pahala waling syafaat pahala. Ayan na ito maka kama sallaita ala Ibrahim. Pak iya gitu Nabi Ibrahim nasidak kay manang ini tu perlu bacangi patih Nabi Ibrahim. Apa itu pasidakkan Nabi Ibrahim pejeh. Kapur boleh suruga ya lengi malaikat napili Nabi Ibrahim nakamoy. Dua kemo jajina. Iya rokwe 5 atau na den parangino tasi yan tu mancipat je. Iya ko 5 abiona na den paralok iputanang. Yan tu nang katopak je ko putanang. Termasuk garam Himalaya itu. Itu mencelak hanya garam laut. Dega gak tahu dia nan repet je. Dega. Sebab Nabi Ibrahim sidak kai. Itu inaron dibaca kama sallaita itu. Yana tu nak ada Imam Al-Ghazali. Andre kopat je sebelum mandre. Andre to kopat je ko pura ko mandre supaya macah nang kana anak buntu-buntu otakna. Sore mandre pat je ko mandre. Na pura mak disalima. Tasuro ni ma pacuri di mana kopat je halusu na panandre na pemandre. Pure matuk mandre na pakotiro pe man na peminum insyaallah. Macam tu. Yang kedua dia nak kena keracunan makanan tahu. Tu dari bubu elo ikut pura mandre. Ede. Yang ketiga makan jalan dia nak kena lama syahwat. Dia nak kena lama syahwat tahu itu ko mandre pak je na pemandre. Ya kong kata ma dodong suruh. Yang penting aja nandre si sinro. Napa curung babi di mana? Pak Burat tuh. Tuh Pak Burana tuh. Jadi itu kuncinya. Itu ada di kitab Ihya Ulumuddin. Kemana tuh nampak guru atau pandai? Ya naro kita Pak kitab tasawuf monumental. Ya naro kita na baca tay na patamma na pahangi. Tahu pandrita. Itu kitab Ihya Ulumuddin itu. Makan jala dero kita namo berhubungan tay kato naramte. Makanya komeko jajian ngang ulama. Makan jala da tu ko ramalangi. Pas pura buka minuk ko aja monre berhubungan dengan pasangan. Ya ko takut monrodare baine buat di macito pandrita itu. Tapi maraji ko imam. Japai sapa gitu. Jadi itu banyak itu. Itu ampai di OGE. Ya patu na Pak Buting ya anak kumita maramalang. Alungas somelo na tamar ramalang apa Pak Buting magay. Iya ro na sapa. Sapa itu pandrita. Itu kuncinya. Cuma dia ini paham. Pura ma Pak Buting kan rina bawa Buting na suruh lo masyarakat kubur. Sapa ki buru wali na suruh bacangi patih wali na pamilo ko pong Allah Taala. Talingi baraka matu bijak kepada baraka angkai talingi atau pandrita. Riasat tawassul. Yo po ini ki buru na minasa nenemu batala da biasa je. Nenemu makoto. Kan ya lo siarai. Aja na mo minta ya lo. Sampai ki buru to pandrita wali mo lo siarai wi napa ko milaw do ko pong Allah Taala. Aja mo ko wali milaw ko pong Allah Taala. Aga ilaw po talingi baraka bijak kumatu pada baraka angkai talingi. Dia riasat tawassul. Yami ko makaraki inda upa. Angkai he. Apo mo pure Pak Bayi ne he. Ilaw dog inda upa na salama. Yan nanti riasat tawassul itu yang musyrik. Paham ya? Pisahkan ya. Dia ketolong masyarakat kubur tau mandai cengi siarai tau milaw dong. Apa patalingi talinga bija-bija pada ya pun. Maka dia ko makali musyrik itu salah-salangi. Padahal aku kata malioto baru, agak sih po. Mudah-mudahan kasih uleti malioto papada ya, atau mudah-mudahan nang kabijakku matu mulai malioto makor. Pemenrek ko bola nate ko bola makanja agak sih po. Mudah-mudahan kasih uleti mak bola makor kanja. Tawassul mana nih ya tuh? Dia dilarang karena menjadikan sebagai contoh. Maka dewi makanja bertali toka po makor. Iya, dia mereka agak wali po tapakur ti ronakku matu. Kan itu. Nah, itu kuncinya. Ya kita pahami. Aja lalu na salah-salah Pak Mika tuh lo masyarakat kubur wah tepok kuru milodo ami Allah wah deh nak kok deh itu kuncinya sidang nak macam ramai jolok kesimpulan na awal ini maka dah iya koto mas sampajang usaha kangi ya ro sampajangi rokon na ipasuku ya ro jolok
Iya, masuk ku bikin na. Ang kakata dere tu maarwane we ku he. Silampu idaw do cilin naga, silampu gisalingkan, ya kumakun rayo kiyolo he. Silampu salingkan la yolo supaya dia natagat tangi. Iya, di arwane we tu aurata utu migang kapusi. Ya makun raye ya tanya aurat rupan na minapala limanna. Makanya Rosali sapat tabu aja tagat tangi lolalang apa ia to alonge aurat ya napi taya tu batal isampajang. Makanan katu sali sapa pole Malaysia ang kapatahan na kuyolo. Kabiasa budi ya magalay mabalanca ko sopi. Ang katung kakare na kuya tu makanja na sabak na tutu ye. Ulo de to tunawat dipita apa ia ulo na makun raye aurat ya rwane de. Ya ginamoto silampa minenre kedo-kedo padan tenae. Masalah ya tu. Yo pi dia rwane na mo de to masoko. Cuma ia songko patah ngulu mi supaya dia nalarino apa talu lampa mi ulu okulin roy maka roy sujuk makanya pakai ni songko tapi aku tuh mas songko aja tuh sinakoy napanya tuh malawa ya tuh songko isorong imen recet de supaya tak ges selin roy dia nanu ulu jadi ya tuh pak yang itu guna songko patah ngulu mi jadi tahu gondolo namun dia tak songko angka apa tu tahu makada ya nang kata mas sampajan ada na songko maka roy sampajana kanya hak desa nabi itu hak desa nabi pak belu songko dega hak desa nabi tamakwatu ya jadi namo dia naso iya cuma ya naro songko patahan ya tapahang ya to mali pak masulara ini mani yang pati tatu ti aurata makun raya itu malesa de to tu nawat disalisapat na nasoro layolo na pasuyo ku yasena de na sa sujudna mesti ko kiolo na salisapat sujud aja no ku yasena. Kata biasa makun na sorong lima na layolo, na macho sa lisapana, na pasujud kesena, itu mutlak batal sholatnya. Karena sujud di atas benda yang melekat pada diri kita itu tidak sah sholat. Mega di makun na kena. Gani, anrasa ni. Iya, makotihal. Iro aturan na agama iro. Ida pakanjaki bu iya. Loki masih mak direjama ko deto tamarip palada ko bolata makna deto na tahu-tahu ni mana. Iya, loki masih ya kan kaje tu hadesa ya makun raja masarola bi koki bolana masampajak ya koki bolana masarola bi koki lala kamarana tapi ya komelo ilo makun raja masih aja mau tengi nasa nabita nah sabak biasa cip ini masih angka Yahudi itu dirala sapa salam melo culi narek ko makun raja ini sangi makan salam baru kurangin punuh nah sabak di boykot arwane lagi deh nama yang pai suruh kota kamarana masampajak aja nai tahu apa Pak dan Rina tahu yolo pala pakar Roma ya nama kale daun nabi kita kota mus sari cilengi makuiro tapi makin nabi taya komelo ilo masigi aja mateng makiro je Pak mega tu apalana nah ya makoko ani kami culiki nah sedine wedi lo masigi makun ya kumulana masampajak tapi lawi jogging to itu kagak ko de kagak magi je nama kalian ni matona lino di idi mana tu biasa batu ta masikola tengerak dia ko sanam pagi tahu ya so sanam pagi mako lima napa si jalan di tempat ya mako lima nama ni naolina pilih makalian ni orina mani pada manila napa kilo lima lagi kemana je pena jama tahu itu dia na sanam pagi iya makalian metoni lino iya kalian arwane nama jasa rapa padahal aurat nasi polo ni angkai makun rai la haula wala quwata illa billah malampe si aji wajuna sope sila yase itu makun rai ta jaga wija tanah tatu ta jaga mana marajin tu Pak marajin tanggung jawab itu bayi ni tempat komelo ijo kana makalele modele na podame man ni pakajaki tu pakajaki ya na cia mangkalinga sulewi cia mangkalinga baca akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.